Mandikuxelele ngoLazaro. UJesus uthi mnye owasuka ezulwini weza emhlabeni. Sithetha esikuvile, sithetha esikubonile. Xa ningakholwa ngenikuvile, ningakholwa ngonikubonile, kuyawubekelaphi xa sendingqina ngezinto zasezulwini? UJesus lo wenze izinto ezimbini ngoLazaro. Wenze umzekeliso, iparable ngoLazaro, waphinde wamvusa ekufeni, wenza imiracle ngoLazaro. Ngoko ke uLazaro ngumntu omnye, ayingobantu ababini, uLazaro sisilambi noLazaro wavuswa nguJesus ekufeni. Ngenxa yento yoba uLazaro wayengumhlobo kaJesus Christ, mnye kuLazaro. Masiyeke sive isitori sikaLazaro, iparable kaLazaro, uLuke 16:19 ukuya ku-31. uLazaro wayehlala nendoda esisityebi. Le ndoda esisityebi yayingamkhathalelanga uLazaro, ngoku engumsebenzi wale ndoda. Wayesisilambi, wayelamba uLazaro, imphethe kakubi le ndoda. Kwafika ixesha loba makafe kuLazaro. Uthe xa ifa uLazaro, zafika iingelosi zamthatha zamkhuphulela ezulwini, apho wafika wohlala khona esifubeni sika-Abraham wathuthuzela. Nale ndoda lafika ixesha layo loba mayisweleke, yasweleka, yaya esihogweni, yafika esihogweni, yatsha, yathuthunjelwa. Yayitsha ke le ndoda, yaguquka. Ithe xa iguquka yabona uLazaro ngaphesheya kunye noAbraham, uLazaro ethuthuzela. Yacela yathi, tata uAbraham, ndicela into okokubana uthumele uLazaro athi nkxu umnwe wakhe emanzini azondipholisa ngoba ndiyathuthunjelwa apha elulwimini. Athi xa iphendula uAbraham, mfo wam, awukukwazi uba ndingathumela uLazaro aze ngapho ngoba phakathi kwethu nawe kunomsantsa, asikwazi ukuza kwelo cala. Aba kwelo cala bakwazi ukuza ngapha, nathi asikwazi ukuza kwelo cala. Wena ubudla kamnandi emhlabeni, bunezinto zonke emhlabeni. uLazaro ebesokola emhlabeni, ngoku uyathuthuzela uLazaro, wena uyathuthunjelwa. Ithi ke le ndoda xa icela, ndicela undicelele ke tata uAbraham uba ndikhulule kule ndawo, ndibuyele emhlabeni. Ndinabafowethu abayi-5 endifuna uba ndibaxelele uba bangayi kule ndawo ndikuyo mna, baphile njengoLazaro bezezulwini. Uthi uphendula ke yena unantsika uAbraham, uMoses ukhona, banayo uMoses, banayo abaprofeti, ukuthi ke ukhona umthetho kaMoses kwaye bakhona bathunywa nguThixo emhlabeni, hayi uba kufuneka kuvuswe ofileyo. Liphele apho ke le parable. Nantsi into endifuna siyimakhe apha. uLazaro xa ifa uthathwa ziingelosi. Why uLazaro ethathwa ziingelosi? Kinto yoba uLazaro udinga iingelosi ezinamaphiko, ayongelosi eyi-1, ziingelosi zimbini okanye zintathu, ngoba kuthiwa iingelosi zafika imthathe imse emazulwini phezulu, apho kudingeka khona ntoni? Amaphiko wokuya phi? Ezulwini. Zithunyelwe ngubani? NguThixo, zithunyelwe nguJesus Christ uba sizolanda bani? uLazaro. But le ndoda xa ifa yona akutshiyo uba ithathwe yintoni ezayisa esihogweni, kuthethwa nje uba le ndoda yaba sesihogweni. And into eyenzekayo kule ndoda nje ibisesihogweni, iyatsha. And mark this thing, le ndoda ayitshi kuwo wonke umzimba wayo, ikhala ngoba itsha ulwimi. Ngamanye amagama, esihogweni kuyathuthunjelwa, ukuthi kuyangcungcuthekiswa xa usesihogweni. Awuhlali ngokuphumla, kumnandanga esihogweni, indawo yokungcungcuthekisa abantu. Ngoko ke makhe enye into futhi uba kukhona laa xesha loba ilanga kuthiwe lidibene nenyanga, kube mnyama, kube mfiliba emhlabeni. Kusuka uba ilanga lingqamene nenyanga, kube mnyama ke ngoku emhlabeni, kube mfiliba, kube mnyama, kuba mfiliba. But ke ngoku izulu nesihogo ziiplanethi zimbini. uThixo wazisondeza uba zibe zisondelelene, abangapha bakwazi uthetha nabangapha, kube khona i-division phakathi kwabo, abangapha bangakwazi ukwelela ngapha nangapha. Ziiplanethi zimbini, uThixo wayenza njengamabomba bakwazi ukuncokola apha. And maka enye into, isicelo sale ndoda siyaphendula ngoJesus Christ. Masiye kwincwadi kaJohn 11:43 ukwehla kutshona ezantsi, uJesus Christ apho uvusa khona uLazaro. Xa ivuka uLazaro, makuba kuvuswa uLazaro obuya ezulwini, akuvuswa indoda esesihogweni, ngoba abasesihogweni abavuswa, abasenalungelo lokuphila. Abanelungelo lokuphinde bavukele ebomini ngabasezulwini. That is why now uLazaro evuswa nguJesus Christ, ngoba usezulwini. uYesu uvusa umuntu onelungelo lokuvuka, umuntu owenze kakuhle. Kuvuswa bani? Kuvuswa uLazaro. uJohn 11
ukuya ku verse 43 ukuya phansi. Okay, futhi ke ngoku ke uvukile ke ngoku uLazaro. Emveni kobe evukile uLazaro baba baninzi abantu abakholwayo bobungqina bukaLazaro nezinto ezithethwa nguLazaro nangokuvuka kwakhe miracle yokuvuka kwakhe. Babaninzi abakholwayo, bathe babaninzi abakholwayo, abapristi banomoya bangenwa ngumoya kaSathane uba babe nomona wabantu abasindiswayo. Babaninzi ke ngoku abasindiswayo njengoba kuvuke uLazaro. uLazaro funeka abulawe, babenza iplan lokumbulala uLazaro, but asazi uLazaro ugqibele efa kanjani oku kwesibini, ngoba kugqityelwa kuthiwa baye benze icebo lokumbulala uLazaro. Okay, uYesu aphinde futhi xa eyibuza umbuzo abaphendule ngendaba yabantu abavuka ekufeni. Uthi kwincwadi kaMateyu 22:30, abasendiswa xa sebevuka ekufeni, abasendi, baphila ubomi beengelosi. Baphila ubomi obufana neengelosi. Ngamanye amagama, akusekho ndoda, akusekho mfazi, akusekho mntwana, akusekho mzali, bonke bafana baphila ubomi beengelosi. Aphinde futhi uRevelation 7 verse 16 athi ke ngoku yena abasezulwini abasanxanwa, abomi abasatshiswa nalilanga, akusekho nto batshisayo ngoba bahleli kamandi apha bekhona. Aphinde futhi uRevelation 21 naye atsho the same thing uba besulwa iinyembezi, akusekho ntlungu, bahleli kamnandi. Into endingayitsho nje uba kumnandi ezulwini. Emhlabeni mhlawumbi akumnandanga, but ezulwini kumnandi because into ezikhona emhlabeni eziyi-problem, ezulwini aseve seziyi-problem. Aphinde ke futhi athi ke ngoku ku-19 abo basesihogweni, isihogo bayathuthunjela phaya esihogweni, kodwa isihogo ngexesha lokugwetywa sizawubanikeza laba baye kugwetyweni. Xa begwetywa bazawugwetyelwa ukufa, apho kuzabe sokufayo ngoku umphefumlo, kungasafi inyama. Khumbula uYesu uthe ningabe saba abantu abakwazi ubulala inyama bangakwazi ubulala umzimba. So ngoku kuzabe sokufa bangakwazi ubulala umphefumlo. Ngoku kuzabe sokufa umphefumlo, inyama seyifile already. Xa sebefa ukufa kwesibini sokufa umphefumlo, kulapho bezabe befa khona. Kuthiwa ke nesihogo ngaso sizabe sokugqibela umsebenzi waso, naso sizawutshiswa. Ukufa kuzabe kugqibela umsebenzi wako, nako kuzawutshiswa, kuphele ukufa, siphele isihogo, kungasabikho umuntu esihogweni, kungasabikho umuntu ufayo ngelo xesha lokugwetywa. Athi kuYesu, ubutyebi benu zenzeleni ezulwini, ukuze nenhliziyo yenu ibe sezulwini, apho kungangeni isela, apho kungangeni khona nundu libolise, kungenasela lingenayo liqhekeze. That means it's a safe place. Ubutyebi benu boba khona, kulapho nokufumana khona. So xa sisebenza funeka sisebenzele izulu. Yonke into esiyenzayo siyenzelele izulu sisemhlabeni. Singazinaki kakhulu into zokwenzela izinto umhlaba, singazinaki kakhulu into zokwenzelela abantu basemhlabeni kakhulukazi izinto, kodwa sikholise uThixo, siziqwebele ubutyebi ngoba senza imithetho kaMoses, umthetho kaThixo, simamele abaprofeti abangabaprofeti, uYesu Kristu wena mprofeti owabaprofeti. Simamele uYesu Kristu amazwi akhe, because kwiBhayibhile lapho kubhalwe khona amazwi ared, yonke into ethethwe ngamazwi ared kwiBhayibhile ezimakha red, iyinyaniso into etshiwo apha ayisoze ijike. If kuthiwa ngumzekeliso, into eyenzekile, uYesu uthetha ngento ezenzekile, something that ayibonile uYesu. Xa ithethe yenza umzekeliso, is something that is real, that is happening. Ngoku into ofuneka uzuyazi ke uba sisebenzele izulu. Nawe funeka usebenzele izulu, ungasebenzeli ukuthuthunjela, kodwa i-freedom ayikho apha emhlabeni, isezulwini. Eyalapha emhlabeni yexeshana, but eyona yasezulwini, ingqondo yethu ufanele ibe sezulwini. Ukubaleka ukufa kwesibini kubalekwa ngoba wenze umthetho kaThixo usesemhlabeni. I love you. God bless you.